Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda madzulo wano ndi alo poyamba pankhanizi nayi mitu yake. Roads Authority ikufuna ndalama pafupi 7.7 trillion kwacha kuti imange ndi kukonza misewu mzaka zisanu zikudzazi. Vuto la kuchepa kwa ogwira ntchito ati lakhudza nthambi ya immigration. Ndipo munkhani zina usiku buno Boma la Malawi silinalandire uthenga kuchokera ku United States pa zakuyimitsidwa kwa visa za Malawi amene afuna kukaphunzira mdzikomo. Tili nkhani zimenezi kuphatikizanso zina ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Roads Authority yati ikufuna ndalama pafupi 7.7 trillion kwacha kuti zithandizire ntchito yomanga ndi kukonza misewu mdziko muno mzaka zisanu zikudzazi. Wapampando wa nthambi Matilda Matabwa wanena izi pokhazikitsa mulozo wa ntchito zake kuchokera chaka chino cha 2025 mpaka mzaka za 2030. Brenda Kayo akusimba zambiri mu ripoti. Matabwa ali mu zaka zisanu zikubwerazi bungwe la Roads Authority likufunitsitsa kukwaniritsa kumanga misewu yabwino makamaka m'madera akumudzi kuti dziko lino litukuke. Iwo ati pofika mchaka cha 2030 bungwe lawo liwonetsetsa kuti dziko lino lili ndi misewu yapamwamba. Ulozo wapitawo silinathe kufikira molingana mmene tinakonzera. Koma nthawi inoyi from 2025 to 2030 tikukhulupirira kuti mapartners ambiri abwera. Chinaso choti mwina tikhoza kunena ku mtundu wa Malawi ndikunena kuti Roads Authority mapartners amene ali akunja amatithandiza ndalama akusangalala kwambiri ndi mmene Roads Authority ikugwira ntchito panopo poona misewu imene ikuchitika yolimba imene ikukhazikika mu dziko la Malawi. Ndipo nduna yoona za mayendedwe ndi mtengatenga a Jacob Ohala apempha bungwe la Roads Fund Administration kuti liyesetse kutolera ndalama zochuluka kuti zithandizire kumanga komanso kukhoza misewu. Iwo ati dziko limayamba kutukuka likakhala ndi misewu yabwino. Feyo tikudziwa kuti posachedwa pompano tiyamba tsopano kukumba miyala yathu ya mtengo wapatali mdziko muno. Ndiye kuti umphawi wonse uja takhala tikuvutika nawo nthawi yatali uja ukutha. Ndiye kuti maplani athu tikamapanga madesign amisewu yathu tikamapanga tionetsetse kuti tupanga madesign amisewu osati ya umphawi mentality koma tikhani misewu yabwino yoti ana athu adzayende monso bwino. Njomwe ndimalimbikitsa kuti strategic plan yabwino ndithu koma posachedwa patikhala nawo makobedi mpofunika kuti plan yathu tikweze tiponye pamwamba kwambiri. Bungwe la Roads Authority lati mu ndondomeko ya chuma chaka chatha lakwanitsa kukhoza misewu yochuluka monga Wanzimba Street, Kenyatta Street komanso kumanga milatho yosiyana-siyana. Bishop William Joseph Mchombo wa Diocese ya Upper Shire mu mpingo wa Anglican walimbikitsa ukadaulo ndi ulemu pakati pa ogwira ntchito za umoyo. Bishop Mchombo wapereka chilimbikitsochi pamwambo wokondwerera kuti ophunzira pa sukulu ya za umoyo ya St. Luke amaliza maphunziro awo. Mwambowu wachitikira ku HHI mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Daniel Zimba. Kunali chimwemwe lachisanu ku HHI mu mzinda wa Blantyre pamene ophunzira 415 amalandira zikalata za diploma atamaliza maphunziro a zaumoyo pa sukulu ya St. Luke College of Health Sciences. Mkuyankhula kwawo Bishop William Mchombo ati ndizodandaulitsa kumva malipoti ochuluka okhudza anthu ogwira ntchito zaumoyo mzipatala akunyalanyaza ndondomeko zakagwiridwe ka ntchito yawo chonsecho anthuwo anaphunzira komanso kulumbira kuti adzalemekeza malamulo a ntchitoyo. Zimene zinachitika zonena kuti antchito amuzipatala ena siwonse ena amakhala ndi mtima osaganizira za odwala amayika nzeru zawo kwambiri makamaka kumafoni. So tiko encourage ma students kuti students atoa akaenda mkuntchito akayike nzelo kusamalira odwala.
ndipo mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya anamwino ya Nurses and Midwifery Esnat Kwekwesa agwirizana ndi zomwe anena Bishop Mchombo, koma ati bungwe lawo likuchilimika poonetsetsa kuti anamwino onse akugwira ntchito yawo motsata ndondomeko za ntchitoyi. Tili osangalala kwambiri pa zinthu zimenezi, tikuona zokuti ndiye kuti manesi mdziko lathu muno awonjezekereka, komanso tikudziwa zoti mashoteji amene ali mzipatalamu ndiye kuti manesi amenewa akapereka chisamaliro chokwanira kwa mapatient athu, chifukwa choti ife munga Nurses Midwives Council of Malawi timayimirira kwambiri public kapena anthu amene amalandira care imene imachokera kwa manesi ndi midwife. Anthu ambiri akudandaula kuti manesi samapasa chisamaliro choyenerera, komanso mwina amayankhula mosakhala bwino. Zimenezo ndizoona zimatipezadi, komano kumbali yathu ya Nurses Council ngati regulatory body timayesesa kuti nesi akapita kukapanga practice akakhala mchipatala azithaso kuona kuti kodi ineyo chimene ndikuyenera kupanga ndi chani. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa sukulu ya St. Luke College of Health Sciences Henry Dzuwa apempha boma kuti liganizire zoyamba kumapereka nsongongole za maphunziro kwa ophunzira osowa msukulu zomwe zili pansi pa bungwe la Christian Health Association of Malawi. Pamwambowu ophunzira asanu ndi anayi 8 anapatsidwa mphoto kamba kochita bwino kwambiri pa maphunziro awo kuposa ophunzira ena onse, ndipo mmodzi wa ophunzirawa Monica Chimalizeni walonjeza kukagwira ntchito mokhulupirika akapeza mwayi. Kwa anthu a Malawi ndikupereka chimkusana kuti ayi ndithu ife ana St. Luke's ndifokozeka ndithu kaseva mtundu wa Malawi ndithu monga manesi awo kaya a public health komanso a community midwifery. Minority Shareholders Association of Listed Companies Misaliko yaphunzitsa atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana kufunikira kogula masheya. Maphunzirowa achitikira ku Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre. M'mawu ake mlembi wamkulu wa bungweli Frank Harawa anati maphunzirowa ndi ofunikira kamba kuti alimbikitsa atsogoleriwa kuti nawo ayambe kuchita bwino pachuma. Ichina chofunika kwambiri faya kuti research ikuonetsa kuti amalawi ambiri sakudziwa za ziko ma stock exchange and in particular mna kugula ma shares pasika amenewo. Koma chopweteka ndi chakuti sikawu unamiswa ndi boma la Malawi. Cholinga mna 1994 mene cholinga chali chakuti makampani anziko muno azitaza panga raise capital pasika macha. Kenako amalawi amene agula ma shares makampani mucha akhaleso eni yake akampani meneyo. Mwachitsanzo inabwa National Bank ina noti mbali yathu ina tengana Malawi. Ozidziwa anatenga mbali na National Bank, Standard Bank, makampani yako 16 amene amalawi anatenga gawo makampani ndikawo asandukaso ine yake ya makampani. Ana amene anatenga mashares aja alemera kwambiri, ndipo ndolemera kwambiri dziko momwe Malawi. Komano mwinake kutenga umene uchimishana ndabisa chakuti nangoti zi pakati posepa suma zungulira and omolemera mangolemera wakaoka. Ndiye pano tikuona kuti azibusa mashekiwa akuyang'anira kwambiri mipingo yawo and amalankhula nawo teire mipingo mwawo and anthu ambiri amamvera kwambiri anthu tikagwisa ntchito iwowa kuti atipiritsire uthenga chikha cha nzeru kwambiri kwa ife kwa Malawi tutapinga nawo chuma mkampani. Akhumbo Mtalika ndi mkulu woyang'anira ntchito za misika ya chuma komanso mabungwe osungitsa ndi kubwereketsa ndalama ku Bank ya Reserve ya Malawi. Tsogoleratu amipingo yosiyanasiyana unali ofunikira kuti tabweretse pamodzi chifukwa choti anthu amenewa ndi amene tikakhala mu madera mwathumo ndi anthu amene amamvera, anthu amene amate akamalankhula anthu amatsatira ndipo amakhala ndi chikoka. Nde tikaphunzitsa anthu amenewa akamakhala magulu mwawomo ndi anthu awo tikudziwa kuti anthu akamvetsera, anthu akatsatira, ndipo akamvetsera anthu onso akakhala ndi chidwi kuti akatenge nawo gawo pa nkhani za zachuma makamaka pansika wa zachuma. Naye Sheikh Ashraf Abdullah wapa mzikiti wa Nkwate ku Machinjiri mboma la Blantyre walimbikitsa Asilamu kuti adzigula masheya. Chisilamu sichimaletsa kugula masheya. Chinangoyika ndondomeko yoti ngati iwe ukufuna kugula masheya uonetsetse kunena kuti kodi masheya ako ukugula kuchokera ku company iti kapena ku chinthu chiti. Ngati chinthucho chimapanga katapira
kapena kuti chimayikapo interest ndekuti iweyo mashare ako usagule kuchokera ku chinthu chimenecho. Komanso chinthu china, chinthucho uonetsetse kunena kuti sichimagulitsa zinthu zoletsedwa. Ngati chimagulitsa zinthu zoletsedwa malingana ndi lamulo la Chisilamu, ndekuti iweyo usagule mashare ochokera ku chinthu chimenecho. Sheikh Ashraf Abdullah. Pakadali pano katswiri pa zachuma Audrey Mwala wati amalawi ambiri alibe ukadaulo pakayendetsedwe ka ndalama zawo zomwe zikukolezera umphawi. Amwala omwenso ndi mkulu wa kampani ya Sycamore Consult ayankhula izi ku Lilongwe pa maphunziro ogwira ntchito ku Export Development Fund pa zachuma. Chuma cha dziko lino chikukhuzidwa kwambiri chifukwa chokuti dziko lathu lino kuti litukuke likufuna kuti likhale ndi anthu otukuka. Dziko kuti lilemere lifunika kuti mukhale anthu ndi mabizinesi amene ali olemera. Anthu amene ajawo ndi amene angakwaniseno kupezeka kuti ali ndi ndalama zolembera ntchito anthu ena komanso akupereka ma services osiyana-siyana akupanga attract even ukakhala kuti iweyo sole ndi ndalama umathaso panga ena ochokera kunja kuti abweretse ndalama zawo fama zoti weza kuoli nazo nde iwo amakhaso ndi chidwi choti abweretse. Ndeno ife titakhoti amalawi tapanga zinthu zokuti chuma chathu tikuchisamalira kuchokera ku ndalama imene tikulandira ngati salary nkupeza kuti salary jataitembenuza kusanduka chuma chifukwa pali kusiyana pa salary ndi chuma. Salary ndio tutha kuitembenuza iti chizungu chake mwina tingati income ndi wealth. Ndeno income imakhala ndalama imene timalandira komano wealth imakhala chimene tamanga ndi ndalama imene talandirira. Ndeno titakhoti tapeza ukadaulo umene wodziwa kuti kodi ndalama yolandira imene ili income tingaitembenuze bwanji kuti isanduke wealth. Zimenezo ndi zimene zingathandize kuti dziko lathu lipite patali tingatukule dziko lindithu titakhala kuti anthufe tili ndi maphunziro a financial literacy. Mawu ake mkulu woyang'anira ogwira ntchito ku EDF Asabit Said anati maphunzirowa ndi okomeranso makampani osati anthu ogwira ntchito okha. Cholinga chathu ndichonena kuti ma members of staff adziwe kayendetsedwe kazachuma personal finances ndalama zawo kandi salary kandi tingongole timene timapereka ku maofesi mu kazimene amakatenga kunja kuti zathandize akhale ndi ufulu pa zachuma umene ungathandizirenso kuti azitha kugwira ntchito modzipereka. Zimene zitithandizira kwambiri chifukwa aliyense amene ali pa ufulu anthu amene akukanika kuyendetsa ngongole zawo amene akukanika kuyendetsa zachuma zawo kati pa khomo akukanika kupanga manage salary yawo zimabweretsa kubwerera mbuyo pakagwidwa ka ntchito. Ifeyo tinachikhulupiriro kunena kuti zitithandizira kuti ogwira ntchito athu akhale odzipereka komanso akhale akukonza zachuma zawo mtsogolo akadzasiya ntchito komanso pamene akugwira ntchito. Nthambi ya immigration yati ikukumanabe ndi mavuto ena kamba kakuchepa kwa ogwira ntchito. Mkulu wa immigration McLeod Kalinda Ngoma wati ntchito zake kuti ziyende bwino nthambi ikufunika ma officer oposa 2000 komanso pano ali ndi oposa 1000. Akalinda Ngoma ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo umene asilikali atsopano a nthambi amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Kumeneko kudapita Isaac Salima pamwambo omwe udachitikira ku Police Training School mu mzinda wa Blantyre. Asilikali okwana 354 komanso anthu ena adasonkhana kulimbe mu mzinda wa Blantyre pamene amakondwera kuti amaliza maphunziro awo amene akhala akuchita kwa miyezi 6. Mawu ake pamene amathokoza boma kamba kokweza ntchito za immigration m'dziko muno. Akalinda Ngoma adati nthambi ikukumana ndi mavuto makamaka pa nkhani yokhuza kuchepa kwa anthu ogwira ntchito. Iwo adali pakadali pano amafunikira ogwira ntchito okwana 2224 koma pakadali pano ali ndi ogwira ntchito okwana 1101. Iwo adati kusowekera kwa ogwira ntchito enaku kukukhuza cholinga chawo chofuna kuti azigwira bwino ntchito makamakanso kuti awonjezere chiwerengero cha anthu ogwira ntchito muzipata zoona zolowa komanso kutuluka m'dziko muno. Akalinda Ngoma kenako adapempha boma kuti lifulumizitse malamulo oona zolowa m'dziko
komanso nkhani zokhuza nzika amene akuwakonzanso. Ndipo mawu awo aching'oma anati boma liwonetsetsa kuti likupitirirabe ndondomeko yofuna kusintha kagwidwe ka ntchito ku nthambi yoona zolowa komanso kutuluka mdziko munoyi, cholinga chofuna kuonetsetsa kuti ntchito zake zipite patsogolo. Iwo adawonjezeranso kuti pakadali pano apeza kampani yatsopano yopanga mapasipoti, ndipo anati kampani iyi ikayamba bwino kugwira ntchito zake zithandizira kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene amadikira kuti awakonzere zilupa zawo. Pamwambowu asilikali amene angowalemba ntchitowa okwana 10 ndi amene adawapasa mphoto kuti achita bwino ku maphunziro awo, pamene Veronica Mkangala ndi amene adakhala woyambirira kwa ochita bwinowa. Boma lati silinalandire uthenga uliwonse kuchokera ku United States of America pa nkhani ya kuyimitsidwa kwa visa za Malawi amene akufuna kukaphunzira mdzikomo. Nduna yona za mayiko akunja Ananse Tembo yanena izi pa chikondwerero choti dziko la United States lakwanitsa zaka 249 lili pa ufulu odzilamulira. Mese Matonga akusimba zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pamwambowu Atembo anati dziko la America lakhala bwenzi ku dziko la Malawi pa nkhani yolimbikitsa ufulu komanso kuthandiza ku nkhani ya chitukuko ndi kukweza miyoyo ya Malawi. Koma poyankhula kwatu la nkhani mwambowu kupita kumapeto pa nkhani yokhudzana ndi ziphaso zolowera dziko la America, Atembo anati pakadali pano sangayankhulepo kanthu kamba kuti boma silinalandire uthenga wina uliwonse kuchokera ku ofesi ya kazembe ya dziko la America. Panopa silingapange comment chifukwa nkhaniyo ndi yankhamba kamwa, ife officially sidatipeze tikatichita nawo engage kwa America kuti timvetsetse kuti nkhaniyo akutanthauzanji, koma panopa silingathe kuyankhani. Ndipo mawu ake mkulu mu ofesi ya kazembe ya dziko la America kuno ku Malawi Ahmed Diaz omwe anayankhula molunjika mutu wa tsikuli omwe umati nkhani zomwe timanena, anati dziko la Malawi lidakalembabe nkhani yake. Iye anati dziko la America lipitirira ubale wake othandizira kuthetsa nkhani zakatangali zimene zimakhudza chitukuko. Pa nkhani ya ziphaso zolowera dziko la America, Diaz anati ali ndi chikhulupiriro kuti nkhani zokhudza ziphasozi zitha posachedwapa. Diaz omwe akhala mdziko muno kwa zaka zitatu akhala akumaliza kugwira ntchito mdziko muno pofika mwezi wa Julayi. Dziko la America limasangalala tsiku limene linalandira ufulu wake pa 4 Julayi, koma tsikuli limakondweredwa moyambirira kuno ku Malawi kamba ka zifukwa zina. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mdzulo buno, koma tisadasiyane na insomitu yake. Roads Authority ikufuna ndalama pafupi 7.7 trillion kwacha kuti imange ndi kukonza misewu mzaka zisanu zikudzazi. Vuto la kuchepa kwa ogwira ntchito akuti lakhudza kwambiri nthambi ya immigration, ndipo boma lati silidalandire uthenga uliwonse kuchokera ku dziko la United States pa zakuyimitsidwa kwa mavisa a Malawi amene akufuna kukaphunzira kwa Amerikako. Motha kupeza nkhani zimenezi komanso zina zambiri pa times.mw, pa Facebook Times 360 Malawi, ndipo pa X @Times 360 Malawi. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.